Tuni nikho a, hiche thu ana ngaija, hiche video ana ve ho jouse nabonchauvin, Christ and the Family a konin kahin lemcheh kit uvin ahi. Tuni a hi phat chomcha adeh in, Pathen natong dinga kipedoh nahi a, Pathen kouna chang nahi ahile, sum le pai, nei le gou in kisaboi hih in ti topic mangcha ahi, phat chomcha ina kihoulimkhom kit diu kanom in ahi. Adeh in Bible a ivet a ahi jongle, Matthew bung 6 chang 24 lama hitin aseijin ahi. Koima Pakai ni soh, Pakai ni soh ahikop thei poi. Aman khat hotbol intin, khat joh angailut ding ahi. Ahilouleh khat ahakai jin tin, khat joh anasah mo ding ahi. Nangho Pathen le sum soh nahikop theilou dingu ahi, atin ahi. Pathen in athutheng ibonchauva din phatthei eiboh peh tauhen. Tunin sopi, nang le kei jong, midang banga adeh in secular natong ho, Pathen natong lou ho chun, jeep le car nei uvin tin, nei le gou kichoh uvin tin, sum le pai nengcha nei uvin tin, adeidei nei nauvin te. Hiche ho jeh chun lungneo pou hite, lunglhadah hih in ajeh chu, nang le kei Pathen kouna dihtah chang ihi a, Pathen natong dinga kipedoh ihi a ahile, nei le gou, sum le pai ho a lungneo louva, sum le pai nei le gou ho igelkhoh behseh a ahile, Pathen lungdeilou lama sum le pai kihol kha thei, Pathen lungdeilou lama hinkho kimang kha thei ahi ti sumil pou hite. Ajeh chu Matthew bung 6 chang 34 lama jong ipi asei jam, 33 lama jong ahivangin amasatah in ama gam le chonphatna hol masauvin chuteng le hichengse jong chu nakipeh be diu ahi, atin ahi. Pathen natong nang le kei dinga chu apoimo pen chu amasapen a ikoi diu chu Pathen a itile dihtah a katoh thei ding ham, itile mite katilkhou thei ding ham, itile lhagao mangthah ijat kahuhdoh thei ding ham, itile ga kasoh thei ding ham, itile Pathen a itohna ihat thei ding ham, mi itilkhou thei ding ham ti hi ipoimo sah pen ding ahin ahi. Pakai lenggam, Pathen lenggam khantouna ding chu igelkhoh poupouva, imasatsah poupouva ahile, iti jongle, Sam bung 24 chang 1 na lama, vannoi leiset le asunga thil adimset kikoi hi aboncha Pakai jah ahiuve. Vannoi mite le asunga cheng jouse aboncha Pakai jah ahiuve ati hilou ham. Aboncha a, bank a sum jouse henlang, nei le gou jouse ijakai aboncha Pathen a ahile, ipi ilungkham ding ham. Nang le kei jin ibol ding amasapen a, Pathen a tu dihtah a itoh photphot a, Pathen a dihtah a lungna changtah a itoh lou le vang kasei ngam poi. Ahinla, Pathen in eikouna, boldoh dinga eipeh, seidoh dinga eipeh ho, kitahtah a, ama lunggot bangtah a, ama lenggam imasatsah poupouva ahile, Pathen in donlouva eikoi lou diu, Pathen in vahlouva eikoi lou diu ahi ti sumil pou hite. Bible a ivet na ahi jongle, kum 40 sung Israel mite avon u jong selou, akeng chot u jong selou, manna a vamim a ana vahpa Pathen hilou ham. Tui ana pepa Pathen hilou ham. Ahilouleh Elijah jong chu, Pakai themgaopa jong chu, Cherith vadunga, hitobanga chu raven, vah a te ana manchah a ana vah hilou ham. Zarephath khoa meithainu ana manchah a ana vah hilou ham. Ahilouleh, mi 5000 val vah va Pakai chun, nang le kei ama lenggam natong, ama natong khat chu, iti chu eivah da mongmong diu ham. Hichepa hi, giltah a thuhtah a ihetthem u angaijin ahi. Pathen natong ihi ahile, masang lai in jong Levi te jong chu Pathen in Mosi koma nei le gou ahop uva, gam le gou akihop teng uva ahile, Levi te dinga agou le, Levi te dinga achan u chu keima hi kahi e. I am their portion ana tijin ahi. Chukit le, amaho Levi te a dinga achan u le agou chu Pathen na atoh uva, kitahtah Pathen na atoh uva, Pathen chu amaho dinga agou ahi e. Tunin jong nang le kei a dinga Pathen le Pathen na itoh u chu eiho dinga igou lupen u hitalou ham. Leiset a sum le pai nei le gou nei hih jongle, nikhat teng le van gam a ikipohdoh ding gou tampi tah inei u ahi. Leiset mihem ten aneilou tamtah nang le ken inei ahi ti hi lungneo louvin ajeh chu, Matthew bung 6 lama aseina chun, hijeh chun nanghon, i kaneh ding ham, i kadon ding ham, ipi kasil ding ham tin lungkham hih uvin ati na. Lungkham hih uvin, vacha ho khu veuvin, vasa ho khu veuvin, tula atu pouvin, atla a-at pouvin, ahinla asem, nasempa Pathen in avah nai ati na. Lily ho jong khu Pathen in ajep hoi a ahile, nangho Nangho chu o tahsan lhom ho, iti chu nangho chu najep lou diu ham atin ahi. Hilanga hin asei kit in, hijeh chun i kaneh ding u ham, i kadon ding u ham, i kasil ding u ham tin lungkham hih un, ijeh inem itile chidang namdang ten hiti ho chun abol uve, ahol uve ati chu. Chidang namdang Pathen neilou ho, Pathen natong, Pathen helou hon hitobang ho chu aboipi jiuve. Nangho adehset a Pathen natong dinga kipedoh ho, Pathen a dinga kikatdoh ho, nang le kei in vang ipi kaneh ding ham, kachate iti ding ham, ipi nei le gou kanei poi, sum le pai kanei poi, imun lou mun kanei poi tia ilungkham diu ham ahipoi. Pathen chu nang le kei a dinga i portion u, nang le kei a dinga igou thupi pen u chu Pathen inei u le Pathen na itoh u hi eiho dinga igou thupi pen u ahi ti hi athah bia remind ikibol kit u ahi. Hiti jeh hin lungneo pou hite, sum ngailut hi setna jouse bulpi ahi ati ahi na. Sum le pai nei le gou ingailut behseh a, mi nei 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 ding iti a, mi bol bol, ipi ham, mi um chan chan a um ding iti ahile, iti jongle Pathen na itohna hi Pathen lungdei lou ibol kha thei, Pathen lungdei lou a hinkho iman kha thei ahi. Pathen le sum sohna hi kop thei pouve ati hi sumil louvin. Tuni in Pathen natong dinga kilhandoh nahi a, Pathen natong dinga koudoh nahi a, Pathen natong nahi ahile, sum le pai, nei le gou tamtah tah nei ding ha gel hih in, gel thupi hih in. Ahinla, athupi pen, apoimo pen, nang le kei dinga igou thupi pen, Pathen natohna kitah tah a tonga, lungna chimset a tonga, ilungchang a kona tonga, Pathen lunglhaina bang tah a tonga, Pathen hi gou a nei dingin ikitem uvin ahi. Tuna hiche thu nangai ho jouse Pathen in athah beh in eihoulimpi cheh uvin tin, Pathen natong ihi ahile, nei le gou, sum le pai thil danga lungkham lunggim lou dingin Pathen phatthei eiboh cheh tauhen. Kakipah e. Amen.